Pini a-video labang ke electoral roll kosonsi ke-download jima labangso aphuthak le chethan damlonang. Kedamtang aningkan pen asapso pining ningkan 2022 aningkan asapso akaprek chet do. Te derdepin pen kosonsi voter list mate electoral roll methang jongjong mobile pen keche-download jima labangso aphuthak chethan damlonang derdepin pen. Nangli Chrome browser chingpu ra NVSP official website along damnon. Laso page chingpu-etlo pote aber electoral roll pu tok do-i, hadak damnon. Kai ason thakthak state pu along select nangpo, state pu along select dam-etlo pulo tangte dak Assam click damnang. Assam pu along dam pen labangso a-page lapuson nangchingpu doji. Prang prang ke lason theklongle, sitame non abang ke lapuson a-page chingpuji, lasi laso page along pensi anke electoral roll download thu longji. Te non abang ke keklem nangji abang ke aber dam chetlonang, ladak PDF electoral rolls pu ladak ketok do, lasi ladaksi click dam. PDF electoral roll pu along click dam pen laso aphisi electoral roll download longji, lasi ladak click dam-etlo pulo tangte ladak ason ason anke dak kedo thuji, lasi dak abang ke select district lapente LAC name, Karbi Anglong district, Karbi Anglong district dam-et pen LAC konat. La berthu abang ke polling station, polling station nangli kejokbom koso a-polling station ma, laso amen nangli chiri nangpo, neli ladak paklang dam, lake Dongachingthu polling station pensi neli paklang dampo, Dongachingthu polling station non ri nang, aber ansi do. Lasi Dongachingthu polling station along pensi neli dak Dongachingthu polling station ta right wing do, left wing do, middle wing do, lasi non abang Dongachingthu right wing si neli click dam pensi nangtum aphan nangpaklangpo. Non Dongachingthu ladak 48, 47, 49 lapuson nangklang dolo, lasi neli abang ke right wing along 49, 47 alongsi click dam pensi nangpaklangpo, lapente aber abang ke mother rolls lapente supplement. Mother roll abangsi nangli click dam nangpo, lapente aber captcha do 64 plus 7, 64 plus 7 pulote ladak abang ke plus det nangpo. Nanglitum along akaprek a-captcha ta nangklang tahai, sitame keklem nangji abang ke nanglitum lapuson klem-etlo pulote lapuson download pu dak nangcheklangpo, download pu click-etlo te non download bomlo. Download bomlo. Malomso apor chehong-ik chenoi. 3.45 MB lapuson an akeding do, la detlo pulo tangte nanglitum laso a-PDF along amat nanglitum click phit, click phitlo pulote lapuson nangchingpupo. Laso apot jongsi nanglitum jongsi mobile along biji mate hem print out do pulote laso apot jongsi print out nanglitum koriji pulo tangte labangso alam sitame neli nangpaklang ponthupo, asapso chonghong chetnoi lake. Lahelo nanglitum polling station laso a-map kadokave sitame dak theklongpo, nangli atha aber dambom, lahenlo polling station a-map lo, polling station front view, back view, ladak kadokave theklongpo. Laso berlo pulo tangte nanglitum voter list mate nanglitum electoral roll, nanglitum abangphu amen, ladak kadokave dolo, anpen photo somokha sitame available lo. Ladak abang neli blur bikoklo, blur bikok abang ke athe ladak neli blur bi nangkoklo, athe dak voter I a-number kadokave dokok. Lasi nanglitum jongsi ladak printji pulote three dots na damnoi, print along bernoi, ladak PDF along click noi, PDF along click-etlo pulo tangte ladak save non, save-etlo pulo tangte nanglitum a-mobile alongsi dopo. Lasi nanglitum sitame nangli methang jongjong sitame electoral roll che-download thekpo pusi ningthelo. Lasi pini a-video aphan lapu-an avelo, kardom.